Поквашская средняя школа имени Героя Абхазии Ивана Кацубы функционирует уже более 60 лет. Со дня своего основания школа рассчитана только на начальные классы. В данное время в учебном заведении учатся 15 детей. Генеральная прокуратура по надзору за исполнением законодательства в сфере несовершеннолетних и молодёжи сейчас проводит работы по выявлению технических проблем в школах Очамчирского района. В ходе проверок школы имени Кацубы был выявлен ряд нарушений, угрожающих жизни и здоровью учащихся. И поэтому возник вопрос о закрытии учебного заведения. В ходе проверки было назначено исследование по строительству и архитектуре. Согласно заключению данного исследования, значит, были сделаны выводы, я вам их зачитаю, о том, что в ходе визуального обследования школы имени Кацба здание требует капитального ремонта или реконструкции. Нахождение учеников в помещении без проведения ремонтно-строительных работ небезопасно для жизни и здоровья учащихся. Методы прокурорского реагирования, такие как представление, которое было направлено на имя исполняющего обязанности главы администрации Очамчирского района. В самом представлении не было цели закрыть школу, а вот я вам сейчас пункты зачитаю буквально, чтобы внести ясность. Значит, прошу незамедлительно рассмотреть представление на совещании администрации Очамчирского района, принять оперативные меры по устранению выявленных дефектов конструкции школ. На время проведения работ необходимо приостановить образовательный процесс в указанных учебных заведениях. Исполняющий обязанности главы администрации Очамчирского района Геннадий Цвижба прибыл на данный объект и высказал свою точку зрения по поводу данной ситуации. Избаз ала сыгәы иаанаго шәасҳәоит. Ара апрокуратура ыҟоуп, урҭ алкаак ҟарҵеит, ари ашкол арктәуп ҳәа, ашкол ауркыр, ара иара арҵаҩцәа аус жәуеит, ара ахәыҷыҷақәа аҵара зҵо уажәы ашықәс аҩныҵҟа, уи сара хаҭала сақәшаҳаҭӡам. Ахыб амазар, ақәа кылымсуазар, ариаҟара шықәса изычҳаз ахыбра, анцәа иҳәозар, аҵара шықәс харкәшаанӡа иачҳап ҳәа ус агәыӷра ҳамоуп. Далее наша съёмочная группа вместе с представителями Министерства просвещения, районной администрации и прокуратуры посетила ещё одну Поквашскую среднюю школу имени Киршала Чачхалия. В данной школе учатся 38 детей. Ситуация здесь тоже оставляет желать лучшего. По мнению заместителя министра просвещения Дмитрия Гварамия, многие сельские школы нуждаются в капитальном ремонте, однако это не повод их закрывать. Ҳара ишаҳбо ала, уажәы иҟоуп апрокуратура адагьы иҟоуп аусбарҭақәа, архитектуратә биуро, егьи изҳәаз еиԥш, иҵегьы иааҳаԥхьап, иҵегьы иахәаԥшып, ашәарҭараҵәҟьа иҟоу, мамзар абарҭ, ишаҳбаз ала, асеинкарқәа хәҷык иҵасны, 15 шықәса раԥхьа иҵасызар, уажәраанӡа акагьы рмыхьзар, уажәы иаалырҟьаны аӡәы иқәҳару, ус иҟоу, убри еилырганы цқьа аспециалист, апрокуратура, уи прокуратуроуп, уи зегь акоуп, нас ҳара иҳахӡыӡаауеит ҳхәыҷқәа акы рмыхьындаз ҳәа, аха ҳара еилкааны, иҭкааны иҳарҳәароуп, действительно, абри шәарҭоуп, ма иаҭаххозар, крылок ҳаркып, уадақәак ҳаркып, арахь ҳаҩнамло, арахь ҳаҩнымҵо, шәарҭарак ыҟазаргьы. Аха зегь акоуп, ари ашкол ус, иахьа ашә аркны даҽа школк ахь ҳаиасып, аамҭа бзиак ҟалап, нас ари аремонт иқәҳаргылап. Жители села Покваш надеются, что капитальные работы всё же будут проведены в скором времени. По их мнению, закрытие школ никак не будет способствовать сохранению и приумножению молодёжи в селе. Сария Гварацхелия, Анатолий Малания, Абхазское телевидение.